Улуг-Хем кожууннуң Шагаан-Арыг хоорайда Музейный деп аттыг доора турар кудумчуда 11 дугаар бажыңның даштынга чедип келирге-ле, эрес-кежээ болгаш арыг-силиг улус чурттап турар деп дораан билдинип кээр. Херим даштында 200 литрлиг улуг доскаарларын бок төгеринге таарыштыр кылгаш тургускан. Бажың даштын чугайлап, дозулап, чаагайжытканы кайы ырактан көскү. Бо бажыңның ээзи, ажы-төлүнүң ынак адазы, кады чурттаан өөнүң иштиниң бүзүрелдиг чөленчизи Олег Намчан ыяш материалдары болгаш демир-дестен бир-ле чүүлдерни кыла кааптар туткан холу шевер, кылган ижи каас чараш кижилерниң бирээзи. Тыва чоннуң ыдыктыг кидис өөнүң эт-севи болур өлгүүрге, ширээ, ол ышкаш аът баглаажын, оон аңгыда стол-сандайлар, деспи, эът доораар калбак ыяш, өйер ыяш дээш черле кылбас-тутпас чүвези чок. Эң кол айтырыг болза, тыва дылывысты, тыва дериг-херекселивисти, тыва бо хамык ус-шеверлерниң бо хамык хөгжүдер болза экен. Чүгле төрүмелинден чаяаттынган ус-шевер кижилер кылыр уран чүүлдүң нарын ажылдары база бар болбайн канчаар. Ындыг-даа бол, эр кижи бүрүзүнүң бөдүүн болгаш амыдыралга ажыктыг, кылып ап болгу дег эт-херекселдери база турар. Чижелээрге, мен эгезинде бажың-балгатка хүн бүрүде чугула эдилелдерни кылып өөренип алдым деп, ус-шевер чугаалап болур-дур. Хайыынче кирип кээрге-ле, тон азарны кылып чордум. Тон азар кирип кээрге-ле, ийи, ол тон азарны ажыдыр. Ооң соонда тускай идиг күштүүр черни, ындыг, ол хевирлиг. Ооң соонда сандай кылып болур. Ылаңгыя кыжын Антонина база Олег Намчаннарның чурттап олурар бажыңы хуулгаазын тоол оранче шилчий бээр. Чеди өңнүг челээш ышкаш өңгүр чараш оттар кыпкан чаа чыл байырлалын уткуп турар ол. Эрес-кежээ болурундан аңгыда чүгле бодунга эвес, өскелерге база өөрүшкүнү, байырлалды, чараш чүүлдү сөңневишаан чурттап болур деп чүвени Олег Намчан бодунуң амыдырал-чуртталгазы үлегер чижээ-биле бадыткап чоруур. Мерген Ондар, Артыш Бартан, телекомпания «Тыва 24».